Tu siab tiam no kuv yug los ua ib tug tib neeg tsis zoo li tej me kab me ntsaum es yuav txawj plhis hloov dua lub cev tshiab. Txawm koj tsis nyiam los yuav mus hloov dua cev nqaij daim tawv tshiab. Vim kuv yog ib tug tib neeg yug los nyob rau tsev neeg txom nyem, tsis zoo nraug zoo li luag. Koj thiaj li tsis hlub los kuv thiaj li hloov tsis tau kuv tus kheej kom mus ua dua tus tshiab kom tau lub ntsej muag tshiab cev nqaij daim tawv tshiab, es koj thiaj li hlub kuv. Vim kuv hloov tsis tau cev nqaij daim tawv tshiab kom koj nyiam kom koj hlub, es kuv thiaj li tau nyob diab diab ntsia koj hlub nrog luag xwb. Txawm kuv yuav nyiam koj thiab hlub koj npaum li cas los kuv tsuas yog ua tau zoo yam li tus kab ya deb deb ib ncig ntawm koj xwb, tsis muaj feem yuav mus ntsauv lub paj thiab mus ntxais lub paj ntawd li. Vim tiam no kuv yug los ua ib tug neeg txom nyem es thiaj li tsis muaj txoj hau kev xaiv nrog luag tej li, thiaj li tsis muaj feem nrog luag tej sib tw txeeb koj. Txawm hais tias luag yuav tuaj coj koj ntawm kuv xub ntiag mus lawm los kuv thiaj li ua li cas tsis tau li, tsuas yog sawv ntsia koj nrog luag mus thiab mob lub siab tseg cia xwb. Txoj kev ua neeg nyob, txawm koj yuav nyob rau lub nroog loj npaum li cas, nyob rau thaj chaw neeg coob npaum li cas los, yog koj yog ib tug neeg txom nyem thiab dab tuag tsis zoo nkauj tsis zoo nraug ces koj yeej tsis muaj phooj ywg nrog luag tej, koj yeej tsis muaj txoj kev lom zem nrog luag tej. Txawm koj yuav mus txog rau qhov twg los luag tsuas saib koj zoo li ib tug neeg uas txawv ntsej muag. Txawm luag tsis hais rau koj hnov los luag yuav xav rau hauv lub siab thiab yuav hais rau lwm tus lub sij hawm koj dhau mus lawm. Lwm tus neeg uas nyob rau sab nraud txawm luag yuav ua zoo thiab hlub koj npaum li cas los luag tsuas yog ua zoo rau koj lub sij hawm thaum koj tseem muaj nqis rau luag thiab luag xav siv koj xwb. Yog hais tias thaum koj tag nqis thiab luag siv koj txaus lawm ces luag yuav ncaim ntawm koj mus yam li tsis tig los saib koj. Tiam sis hnub no muaj ib tug poj niam thiab muaj ib tug txiv neej, txawm hais tias koj yuav mus txog rau qhov twg, koj lub neej yuav zoo li cas los nws tseem hlub koj thiab tos txais koj txhua lub sij hawm. Tus ntawd yog koj niam thiab koj txiv. Tej zaum hnub no koj yuav ncaim lawv tuaj mus nyob rau ib qho chaw, nyob rau lub nroog loj thaj chaw uas lom zem lawm. Tej zaum koj yuav tsis nco txog lawv lawm, tiam sis hnub no lawv tseem nyob tos tsev, tos koj thiab hlub koj. Txawm hais tias hnub no lwm tus yuav saib koj tsis muaj nqis los tseem tshuav tus poj niam thiab tus txiv neej uas nyob rau ntawm koj ib sab, nkawd tseem hlub koj thiab txais tos koj txhua lub sij hawm. Txhua lub sij hawm uas koj quaj, txhua lub sij hawm uas koj nyuaj siab los nkawd yuav nrog koj quaj, nkawd yuav nrog koj nyuaj siab yam nkaus li. Yog li ntawd hnub no txawm lwm tus yuav tsis pom koj muaj nqis los koj tseem muaj nqis nyob rau ntawm nkawd txhua lub sij hawm.